rekel, da moram prav posneti ta jutranji prizor, ne, v Ljubljanski kotlini. Nosim kapo za šiltom, zato ker mi megla zije v oči. Zakaj odkimavaš? Pravico še nisem zapred kamero. Ne na vse zgodi zjutri model. Evo, Pungi bo udaril z denarnico, ne? Prvi lih ne bomo v vrsti, ne? Tudi približen, ne? To, kako pa Gerata vidiš, če ima dovolj body lifta, če se vidi skozi njega, ne? I try to grasp one the Harlem would it last seemed so fast, so I asked, and it came from the inner guards my frame. Atrocities across the lane from the western plain to festered like pestilence pressed against Josh's shoulders. Pa kaj izgleda, kot da so doma narejeni bidlo. Ja. Passages a wise career in a real corrupt career. Hope to find the battle like shining in mine. Things turned around, we kept the sound to keep going. These moments ill for the omen. The second the button is pushed, a showman from the no man's land. From the other side of time, we combine as far as a vine was swung. Poets were MCs from day one, from Sam till gospel ran. Today's missionary hymns will stand the quicksand that many fell prey. Yo, one lost the way, the lost child has to pay. En nasmešek ekipa. Pungi, kaj se dogaja? Po 3 letih premora so Jeep Klub Brda ponovno organiziranje srečanje terenskih vozil. To je najboljše srečanje v Sloveniji, ki je z podporo občine in vseh, ki tle živijo, da nam dovolijo voziti po njihovih vinogradih, pa po gozdu, je to najbolj organizirano srečanje za džipe. Zdajle pa čakamo na štartu, ker je letos ponovno, glede na številko, koliko imamo mi? 90, ne? To pomeni spet 120 avtov. To pomeni 120 džipov, cel dan se pa vozi roadbook, lahko pokaže Gašper. Se vozi po točkah, to ni tekmovanje. To je samo srečanje za ljudi, ki radi imajo džipe. Evo, ko štartamo, imamo po 0 kilometrih imamo zavoj na levo, pa druga točka po 120 metrih, oziroma 0,12 kilometra, bomo šli na križišču ravno in tako naprej do točke 229, 224, evo, kjer pridemo takole na cilj. Aha. To, kar so 2 sporedni črti, je asfaltirana cesta, ne? Tako, tako. Kar je pa enojna črta, je makadamska cesta. Pol so pa malo prirejene, ročno narisane stvari, kakor so kakšni hribi, pa hiške, pa stop znaki in tako dalje do rek in potočkov, ki jih je treba prečkati. Gain knowledge and see, watch the violent calm shores no more. Can we afford? Got to live it. Gain knowledge and see, and enemies prey on the weak, but they can't catch me. You got to live it. Gain knowledge and see, watch the violent calm shores no more. Can we afford? Got to live it. Gain knowledge and see, enemies prey on the weak, but they can't catch me. I pull the lick to the ground for my peeps that ain't around them. Misliš, da brez reduktorja bo šlo? A probaš? No? Če da ga bomo polno klopi. Stavil se lepo.
son. Remember when we was young, laughing and playing in the winter like it was summer. But run the things down, still toes, blades and knees, and the tools for them fools who wanna break the rules. As the world turns, realize this place ain't nothing without man, woman, and child. That's my style, judge, soldier. It's on the soul, keep that flow as it keeps on burning. And turn Meter nazaj! yes, I'll be the wild cat from the west. Malo! I'll be the man in the dark, got finesse. What's most to what you on the deal? Stone cold gentlemen and guns and roses, baby. Maybe one day you can be my lady, have my baby bump from there. I'm rolling with my crazy cats in me. Them sex kittens in the trophy city, ain't no people for the weak. We know the stars to strong and long and prosperous. Till we get deeper than the abyss. Like this, like that. You got to work, you got to grind, you got to live. Gain knowledge and see. Watch it on the calm shores, no more can we afford. You got to live it. Gain knowledge and see. Enemies prey on the weak, but they can't catch me. You got to live it. Gain knowledge and see. Watch it on the calm shores, no more can we afford. You got to live it. Gain knowledge and see. Enemies prey on the weak, but they can't catch me. Millennium nightmare, some fear and don't care, but I'm here on earth first, for better or worse. What urge to surge and what had no nerve. Now the turn of the time, this is one I would lie, but your high for seven is wise. Watch these guys alive as time defies. In the days of the death you watch, side by side with casual eye they watch. See how we live and how we talk. From head to head and dope to kill the dying hero. Put that shit on AKA lockdown, folks addicted to the sound. Right round the bush, straight right from the land and push. Watch the MCs with different faces. Right from the ancient watch the track in the high voice state. From the mind and gain knowledge and see. Watch violent calm shores, no more can we afford. Got to live it. Gain knowledge and see. Enemies prey on the weak, but they can't catch me. You got to live it. Gain knowledge and see. Watch violent calm shores, no more can we afford. You got to live it. Gain knowledge and see. Enemies prey on the weak, but they can't catch me. Ja, cool, zdaj še malo dalje. Zdaj pa še malo za kontra. Kje? Še tlele? Moje bi se zdaj ti samo spustil pol meter naprej pungi, da še to not malo udarimo, da lahko tako. Ja, eden naprej, kompresor. Je pa lepo. Ha? Je pa lepo. Je pa lepo, Je pa lep razgled. Sight Star, Elevation, 14. Come on. Beautiful sunrise, moving like high tide. Watching with strange eyes, looking for white lies. See it from all sides, searching for more time. In the dreams I believe, in these I am alive. Beautiful sunrise, moving like high tide. Watching with strange eyes, looking for white lies. See it from all sides, searching for more time. In the dreams I believe, in these I am alive. Empire for hire, my galaxy is nicer. Please give me a lighter, I'm searching for the viper. In the garden, neurotic, losing it cause I like the forbidden fruit handed to me from my pariah. Moving like snowdrifts, falling like sunk ships. So deep in the bullshit, paradise is missed. Kicked out the garden of knowledge, touching the lips. And now I'm touching her hips, it's so solar eclipse. Beautiful sunrise, moving like high tide. Watching with strange eyes, looking for white lies. See it from all sides, searching for more time. In the dreams I believe, in these I am alive. Beautiful sunrise, moving like high tide. Watching with strange eyes, looking for white lies. Orka Marija Madonna. Kaj? Kakšen je damage report? Ne vem, gre pogledati. Jaz menim, da se je snela guma. Ja. Zdaj, a smo jo razrezali ali nismo, se pa pustimo presenetiti, ne? Zdaj, a bi ti spet probal tvoj... Jaz bi jo definitivno probal gor streliti, ne? Se mi je zdelo, Če ste za. No pa dajmo.
Ja, jaz sem sputal, koliko se da tega dreka dol, pa probamo streljati. Ne. Sem zna biti, da ne bo, ker je tu kar na hard. Adej. Kaj pištolo imamo za dol streljati gumo? No, se to. Da ne rajmo na roke tu. Ja, zdaj semi sketchy setup za dvigovanje avta, ne? Ja. Ker sem kopal lukno, pa ni najbolj ravno dvigalka ročno, pa upam, da ima zategnjeno. Se ne prekucne no? Ja. Gleda, ne, ej! Ne to delaj! Ne bom posnel tlele, Kje imaš brake cleaner? Pa kompresor. Sam pa špricaj tu na gumu in pole, veš, zna, veš? Ja, ja. Več kot je deli. Aha, pole parik, ja. Vije kaj dela? Vije to odpira. Lahko strelej. Ne. Sabi, da bo preveč dol filma, pazijo? Malo sledivo. Da malo poleg, malo zraven, ne? Zdaj bo šel kampare delati. Jaz mislim, da je to, ne? Hvala. Ajde, fant je srečno. Hvala. A še zrač noter? Spet je. Je dol padla. Dol je padla. Dol. Ameriki, dobro, prej začel toč. O, kamera? Kamera? All sides searching for more time. In the dreams I believe in, these I am alive. Ja, pridem s tabo. Uživajte še naprej, ne? Cry for us, these are the tips. Maybe just to break, separate fact and myth. Two human beings on a living starship. The natives, they call it earth, and life, they call it bitch. Striking a chord on a string theory, divorce, come away with me and see my shitty Ni probleme, če vsko. Samo da se ti ne sekiraš, pa kad se te lučil, pa je to. Kaj bi lahko naredil, Erik? Drevjok, pa ne drevo, pa... Ne, lažje bi pa svoje volje, ne? Pa če imamo za vse kupiti. Kad to pomaga. Ja, res, ja. Že na pest, gleda. O, ko me drži do vgazka. Te ti kar delaj, da se trudim, da čim bolj tako ne posegam v delovanje. Zato, ker ne morem gledati slovenskih filmov, ne? Ker se vse sliši igrano. To me glava boli, ne? Zato tudi, ko snemamo od folka avte, pa to se trudim pogovarjati z njimi, ne snemati avta. Zato pa je pač posneto bolj slabo, ampak je vsaj content genuine. Pa je realna slika. Ja, jaz vidim. Ti samo
Malo je kolesnic, sam ravno pač. Ni nekaj zahtevno. Ne bi lahko reči ravno, če bo lahko. To pa ni bil nek napor. Follow me from politics, help me anonymous. So monogamous, one life to live, calling it. Fuck parliament, please go call the astrologist and tell them that the moon is becoming red and ominous. Welcome me to elegy, please love, don't let it be so unsettling like nightmares on Elm Streets. To be correct, my dreams never involve sheep, just the wolves in the corner grinning with their sharp teeth. Zdaj biš naravno. Aj, kar lip. Dobro je. Super si. American one. Tisti zob tam levo vstavi vse, tako da se drži max desno, plezaj pač.
Hopa! Čak. Lahko samo levo zmotaš, levo volan, pa plezaj. Ne čez rob. Pusti dreve, no! Nekaj bomo nekaj čas, veš? To ima Daj počakaj, ti, beži, daj počakaj. Ovdje je samo, dobro, Plena sredstva, profila. First met Hollywood, putting the rip. Ne, Zadnji bi moglo iz lahkoto, čakaj. Zadnji imaš ful. Dobro smo nagnili. Ja, evo, teš. Kar greš. Ja, pridem not. Ok, zdaj pa pridi tako, sem. Polno tja. Ok, stoj. Zdaj pa zmotaj v desno, pa se malo nazaj spusti. Zmotaj v desno, malo nazaj, tak, še, ok. Ravno kolesa, pač. Tako, zdaj pa moraš tja. Ful, to je najmanjši kot, ki ga boš dobil. Ker imamo tu bunko. Zadaj še ni v luftu, tako da to je dober znak. Lepa, zato dvigneš čipa, zadaj je šlo toliko, da ni šlo po tleh, ne. Zdaj pa čim bolj levo. Bolj, ko greš levo, manj se boš v levo nagnil. Sam več boš mogel mokati. Trdo sem. Dobra akcija. Tole se bo dobro ne štima. Super. A? Res dobro. Pa namerno po stran, ne? Pa še ta apnenec materialko, res tako si tu šel na koncu, ti kar spodrsne, ker poči malo stran. Pač niso kot tipične gozdne skale, ne? Ne, mene tega, v tem avtu je boljšega nagiba, nisem navajen. Ja, valjda, ja. Tudi smoke nisem. No pa še lukno sem videl, ne? Rekel, bravo. Veš, kada bi ga hotel po coni pospiti. Stop making it perfect, even when it's sexual. Times like this, Zdaj pa zmotaj levo, know that. pa pridi sem. Find a solution. Motion
Še. Bo šlo pol kot dol, zdaj pa v desno. Zmotat ne moreš. Pol pa malo nazaj. Ok, pa zdaj probaj. Fuck. Aha, še toliko nazaj, da si mimo skale. Ok, ne, preveč si šel nazaj. Stoj, zdaj pa tja. Hodi naprej, počasi. Malo tja z volanom. Dobro? Malo še tja. Hodi tako si. Kar še. Malo tja. Levo. Kar levo z volanom. Levo. Pa lezi. Zdaj bo šel ta del dol. Kar gremo, še. Super si. Jaz bomo tudi kvalitetno podrajkali, da bomo s tem dica. Ja, ne? Tule pa je naklonček, ne? Glejte, a vidite? Ko mi je? Sem volal mi je za... A sem imam tam? Jaz sem tle še en drugi. Tu bo šla malo obroba na drevo. Tam zdaj počasi spuščati. Tam se snimo. Vse skupaj ni. Vse to. Levo. Je što šle. Če bo šlo. Zdaj pa je ne gremo. Repetir rabiš ti. Ravno nazaj. Ja, imaš pa, ko greš nazaj, lahko malo desno motaš. Desno, to je levo. Tak, ja, ne toliko, malo. Dobro, zdaj motaj levo. Kar levo. Še motaj. Tak, ok, ravno. Lezemo nazaj. Zdaj pa cilja z levim lučjo to. Tu. Ja, ok. To. Zdaj pa čim bolj desno, da te... Čim bolj desno pač zmotaj. Vlevo odmotavaj. Tak, ja, pa lezi. Zdaj boš pa zadnjim prišel malo na štor. Ampak bi mogli iti BP. Ja, zdaj pa si tak noter. Kako veš, da je bil pred nami Land Rover tukaj? Pogled pa lep. Barave. Verjetno, če eno od teh hvališ, lahko fejs zafukaš. Ja ne, pač v Rikvar smo se vozili, ne? Ali pa smo se obrnili, ne? Ja, pa kakorkoli, ne? Jaz sem se imel lepo, ne? Ja, super je bilo. A boš naredil na hitro še report dneva? Ja, pa zakaj? Ti si se... Tvoj avto je highlight tega dneva, zato ker se je okoli njega vrtelo dogajanje danes, ne? Enač pa kar začni s to gumo. Ok.
Kaj je bilo tukaj s to gumo? Zakaj je ona črna in vse ostale so blatne? To je edina guma, ki smo jo zamenjali pač na bencinski črpalki v Novi Gorici, ker pri 70 na uro, kakor boste videli iz videa, Ja? bojo potresavčki posneti. Ker več kot 70 pač ni šlo. Da bom streljal. Veš kaj, ki smo tlele šli v Brda na eno dirko Avto gre. off-road, pa se malo hecamo. Sam, Imamo desno. on sam pele. Se mi vračamo zdaj. Lepo je delnik čisto. Zakaj to misliš? Se vem. A? Zakaj misliš, da se to Daj, ti dogaja? napišem zdajle. Ti si rekel zaradi blata, jaz pa mislim, da zato, ker smo feštno tolkle. Normalno, hvala. Ena Temič zvita felna. report je zvita feltna. Sprednja luč, sprednji žmigavc. To ni nič, to je samo za prešraufat. Pa glava šnorkla. Pa heko wind deflektor. A to si pa ti zlomil, to pa ni damage report, to si ti zlomil. Ja, to je damage report, A ne? ja, To pa je na pa... drugi strani malo rock slider. Aha, udrt. To je pa to. Pa poleg optike je to, tako da smo kar v redu preživeli. Ne, v redu smo, v redu smo. Drugač pa dan je bil uspešen, imeli smo se lepo. Vesel sem, da so Jeep Klub Brda spet organizirali, upam, da bojo spet. In upam, da bomo spet šli, ne? Jaz drugega ne znam. Jutro bomo pač avto opravili, ocenili škodo, zamenjali tisto, kar smo zjebali, ne? In to je to. Pa treba pohvaliti Jeep Klub Brda za posebne, kaj je bilo, une hard sekcije, ki še nikoli ni bilo. Levo prečkanje na bok, večkrat. In une dodatne točke, ki niso bile narisane, to je bilo pa, na meji je bilo. Na meji je bilo.